Demen nih, orang kontrakan bayar tepat waktu. Beuh, lumayan, lumayan. Eh, kita malakin tukang sayur udah, kagak dapet. Wah, katanya anaknya mau lahiran. Kita malakin tukang buah udah. Katanya anaknya lah sunatan. Ah, elah kagak semoga buat perut lapar banget ini kita. Makanya, preman kagak semoga begini kita. Ah, belum aja ini. Nah, itu lah no. No, ada orang mau ngitung-ngitung duit no. Iya no, Jang. Malakin no. Boleh. Ah, ayo. Buset dah, mai kagak buat makan-makan di warteg mah. Buset dah. Apa sih lagi tuh? Weh, Yang banyak duit itu buat berobat ya. Diam lu, main jadi 2,5. Nenek saya sakit cepet. Sakit. Buat beli obat cepet. Ya, kagak tega banget Buat gua. beli kendondong gocap. Nonong gocap. Iya, itu buat nenek Apa? saya. Udah ya, udah duluan, makasih. Ah, biarin dah, kagak tega gua. Ya. Eh, wartegnya lapar banget nih, kita kan masih ada gocap nih. Dulu dah, dulu dulu, Jang. Kenapa? Tadi kan gocapnya lu kasih ke orang. Oh iya. Lah iya gocap sama dia. Ya kenapa jadi kita yang dipalak ini? Ah, ambles banget kita, apes amat ini. Ah.